An cuileat níos luatha, duine mé scéaldait mar gheallar Timpiste Bhóthair a chonig mé agus mé má bhealach ar Scoil. Anis tá miseach an ligatarm go ráhasa sa Timpiste Bhóthair áirithe sin agus go bhfuil mé láthair na huairde sa seomra feitheamh san ospidéal. Tá an dochtúir tar éis ire orm an irim le na sunraí pásanta a líne amach. Dúir tú cabhar do mé sin dhéanamh, anamh ar fad. Nis, féach ar an ólas ar fad atá ag Taisteal don dochtúir. Tá meanam se gan áras, mo gáta brethe, mis, mo cheola baile, tá anam an dochtúir a féin ag Taisteáilt. Tá na cóirthaí tinis agus na symptóm a bhí orm tar éis Timpiste ag Taisteáilt, agus pe allergy atá orm a líne amach comá. Bhfuil tú réig? Anamh. Nis, cad is anam dom. Líge mé orm gur láirí rian an tanim atá orm. Láire ní rian. Anna yes ar fad, agus an dáta brethe. Rugach mé ar an 9 lá de bhí fiabhra. Tá mé chun é sin scríomh. An 9 lá de bhí fiabhra sa bhliain 2000 is a 9. Rus go cén is mé. Ceart ar fad agat, tá mé 2 bhliain 10 díos. Scurra mé an tóla sin isteach, há mé 2 bhliain 10 díos, agus scríomh mé mar sin é. Nis, seola baile, tá cónaí orm ar an móthar ard I gcathair limaní. Ní gádam ach bóthar ard, a scríomh. Bóthar ard. Agus an sin, scríomh mé chathair limaní an sa. Is brá lom chathair limaní. Tá áisnead a chéad scothang. Chathair limaní, go díal ar fad. Nis, tá ledó línte amach agam henne. Anam an dochtúra, bhí an dochtúr go hálan ar fad, ben mín mána amachas amach a bhí intí. Agus dochtúr I hé an tanim a bhí arthaí. Scríomh mé sin sios. Dochtúr I hé. Dochtúr I hé. Bhí si go háling ar fad an dochtúr céine. Nis, na cóirthaí tinis an tólas is táchtaí beidir ar an bheireann ar fad. Caithe mé rá go raibh tinnis cín uafása chum tar éis Timpiste. Agus tá mé chun é sin scríomh sios. Tinnis cín. Rud eile, bhí me ilen anna fínmhar go dó, agus bhí orm é sin a scríomh sios. Bhí agla orm go raibh sé briste. Scríomh mé sios ilen ghortathe. Mar cinnte de bhí sé ghortathe. Ilen ghortathe. Agus an cheistéarnach na hallergí. Ní féidir lomsa canóna I ithe. Mar sin bhí orm é sin a scríomh sios chomá. Nis, tá an tólas ar fad an sin. Bhfuil éon allergí a gutsa? Seans go bhfuil. Tar éis don dochtúir I hé ex-gathú a dhéanamh ar millen, ar áirí an tíal ní raibh sí briste. Ach, bhí sí gortha go donna agus bhí orm gúaláin a chahabh ar feadh caicíse. A caithe mé rá tar éis na caicíse, bhí mé I mármach láinte a rís. Bhil siad am chomá don tinnis cín go leor isce a ól, agus bin díreach a dhéanas. Nach raibh sé sin go maith, agus há mé anamhaoch dos na dochtúirí agus na banaltrií ar fad.